Akpótí mi kpɔ́n nɔ xo yɛ ma dó gbɛjítɔ́ axɔ́lú hɛn Royal TV Bénin sín yɛ ɖagbe kpɔ́ntɔ́. Dó gbe ya ɖokpó ɖokpó nɔ mitɔn lɛ́ɛ bǐ kpákpátá bó ɖɔ mi ɖɔ té tɛnígbe azǎn 5gɔ́ liyasun xwéfó 21gɔ́ wɛ nyí azǎn té tɔn, bó ka nyí azǎn ɖě gbe wɛ mǐ nɔ bló nǔwiwa mitɔn ɖaxó dɛyidɛyi ɖě nyí nǔwiwa téwúngbéjú bɔ mǐ zé ɖó te ɖe Royal TV fí bó nɔ kɛ nu dó nǔ ɖě nyí nǔ ɖě bó jijɔ ɖe toxo mǐtɔn lɛ́ɛ mɛ. Ɖě mǐ ná bló gbɔn bɔ to ɔ́ ná nɔ te bó ná nyí to, ɖě mǐ ka ná bló gbɔn bɔ toví lɛ́ɛ ná gbɔjɛ́ bɔ togán ná se toví gbe bɔ toví ká ná se togán gbe bɔ to ná yi nukɔn. Nǔwiwa énɛ́ wɛ mǐ nɔ ylɔ́ ɖɔ toxo ɖe fí, bɔ tɛnígbe lɛ́ɛ bǐ kpákpátá mǐ nɔ zé wá atɛ lɔ jí, bɔ mi mɛ ɖě nyí gbɛtɔ́ wǎnyínámɔnɔ mǐtɔn lɛ́ɛ, mi nɔ kpɔ́n mǐ, bɔ nǔnywɛ́ ɖě d'é mɛ lɛ́ɛ mi nɔ yí, ɖě ka nyí kplɔ́n bɔ mi ná ná mǐ ɔ́ zú lɛ́ɛ, mi nɔ ɖe tɔ́n bɔ mǐ nɔ zé lobo nɔ yi zán gǎsi aga mɛ. Bé nɛ́ nɔ zimá lé mi ɖe mi mɔ mi adagbla gbelé, mi ná nyɔ́ kpɔ́n nɔ zimá lé gan lɔ wɛ xo, bɔ nǔwiwa mitɔn toxo mi ná jɛ jí dandan. Ɖi ɖokpó nɔ akɛn wɛ nɔ nɔ ɛ kɔn ǎ. Ɖi kpó nya ce tɛgbɛ tɔn kpó nya ce azɔngbɔ kú ma gbɔn ɖi kpó kpó awe lɛ́ɛ jɛ́n kɔn nɔ nɔ ɛ kɔn, bɔ nǔɖé nǔ bó jɔ ɖe sɛvla lɔ mɛ lɛ́ɛ mǐ nɔ zé lobo nɔ wá zé dó así ná mi. Mi gbɔ má jó xɔ́sú mɛ tín dó nɛ́ dó wlí xia mi, nɛ́ nyí vlavo xó ɖé ɖo nu mɛ lɛ́ɛ jɛ́n kɛ́ɖɛ́, é ná ɖɔ bɔ mǐ ná lɛ́ kɔ wá lobo ná jɛ nǔwiwa lɔ kɔn. Nya kú avɔ. Mi azɔn ɖe ka o. Mi kúdó azǎn té tɔn lɔ. Mo ɖɔ té lɔ yɔ é ma nylá bǐ ma ɖó ɖé mi fɔ́n gbɔn, mi fɔ́n ɖagbe, savɔn lɔ sɔ́ é sɔ́ kpɔkpɔ ja. Mi dó kpɛ́ ná Mawu gbɛɖótɔ́ ɖó amɔ ɖɔ zimá lé wun ɖokpó ɖokpó kpódó azizɛ tɔn kpó wɛ. Mɛɖaxó Landry tɔ́ví xó wɛ ná ɖɔ nǔ dó tawun ɖó ɖě mǐ fó tagbesɔ kléwún ɖé mǐ nɔ bló ɖe lundi lɛ́ɛ bǐ wɛ. É ɖa nǔɖuɖu bó zé wá bɔ mǐ ɖu nǔ bó nu ahan. Amɔ ɖɔ mi ɖe ɖe fí din jɔ yɛyi alɔkpa ɖé. Jɔ yɛyi bɔ é jɔ yɛyi ní è ɖɛ kpɔ́n káká acaka wú nú dó nǔɖuɖu xɔtɔn lɔ mɛ o ma tɛ nyɔ́ ɖó hwlɛ́n ɖokpó amlɔ nya dó alɛ nya dó ɖokpó ká yɛ. Nɛ́ nǔɖuɖu ɔ́ é nyí nǔɖuɖu jɔ nǔɖuɖu bó ɖe hunsin jlá ɖo nukún nɔ wa yɛ. Bɔ hunsin lɔ mɔ nɔ wa azɔ̌. Wa ɖe nǔɖuɖu kɔn wɔ ɖe amlɔ dɔ. Donc ɖo nya nú xɔnɔ wɔ ɖɔ ɖiɛ ɖɔ kɛnɛ gbɔ ko wa. Azɔn mi ayi nukɔn nǔwiwa lɛ́ɛ mɛ. Gbɛtɔ́ ce yɛ ɖagbe kpɔ́ntɔ́ Royal TV Bénin tɔn lɛ́ɛ ɖɔ dó ɖokpó ɖokpó mi dɔn ɖɔ mi kú jɛ dó mi lɛ́ɛ kpínkpɔ́n kpódó yɛyi kpó. É víví mi susu tlala mi ó sɔ́ wá ɛ kɔn. Ɖó sun yɔ̌yɔ́ ɖěvo mi bɛ́ té din. Té mi bɛ́ a? Té mi bɛ́ sɛ yɔ̌yɔ́ ɖěvo ɖe sun yɔ̌yɔ́ ɖěvo mɛ. Bɔ é nyí azǎn 5tɔ́. Sun yɔ̌yɔ́ ná nyí sun ɖagbe ɖokpó ɖokpó mi dɔn. Bɔ nú ɖěvo mi ma kpé bó wa sun ɖě mi dó gúdo lɛ́ɛ, mi ná wa bǐ ɖe sun yɔ̌yɔ́ mɛ. Bɔ sun ɖěvo ɖěvo ɖě ná bɔ ɖěvo lɛ́ɛ, é ná nyí sun jijɔ wú nú ami bɔ mi ná ɖe sun lɛ́ɛ mɔ, bó wá ɖe xwe lɛ́ɛ mɔ. Mɛ wínɛ́, mɛ jí lɛ́ɛ mi ná ɖe sun lɛ́ɛ mɔ bó wá ɖe xwe lɛ́ɛ mɔ, mi lɛ́ɛ mi ná lɛ́ kɔ yi mɔ lɔ jí dɔn lobo ná lɛ́ kɔ wá, bɔ nǔwiwa ɖě nǔwiwa bó jɔ sɛvla mɛ lɛ́ɛ mi ná zé dó así ná mi, bɔ é ná mɔ tɔn bó kplá mi dó kpódó sɛ yɔ̌yɔ́ ɖé mi bɛ́ yɔ kpó. Mɛ jí lɛ́ɛ é yi zǎn. É ná cɛ ná mi gbɛtɔ́ yɛ ɖagbe kpɔ́ntɔ́ Royal TV Bénin tɔn lɛ́ɛ, hwla ɖokpó dó gɔ́ nzɔn bó gɔ́ gbe dó ami kpó mo ɖó ami ɖɔ zimá lé é sɔgbe nǔgbó tótó, bɔ nǔ ɖě nyí nǔ bó jɔ sɛvla lɔ mɛ lɛ́ɛ mǐ ná zé dó así ná mi. Bɔ cóbɔ mǐ ka ná jɛ énɛ́ lɛ́ɛ jí, mi gbɔ bó ná nyí mǐ nɛ́ ɖó alɔ akɔ́n jí ná mɛɖaxó mǐtɔn sí jɛ hɛn ɖokpó wí ɔ́, é nyí gbɛtɔ́ wǎnyínámɔnɔ nǔwiwa toxo tɔn, bó ɖe kpɔ́ kpódó mǐ kpó ɖe fan club toxo jí, mɛɖaxó Dagbanɖé Gapi ɖě nyí promoteur Ba Tonasi, nɔ é dɔn é sún asán li ɖe sɛvla ɖé mǐ dó gǔdo wá yi. É yi alada. É yi alada. Un wa xɔ́lú wɛ nɔ yi alada, nɔ é dɔn sún asán li. Mɛxó wɛ, é sɛ afɔ, é yi afɔ ɖokpó dó jɛ nukɔn ná mǐ. Tɔ́ tɔn ka wí ɖ'ayǐ ɖi ɖɔ yǎlɔ́zú wá ɖe dó bó yi dó mɔ ná asú ɔ́ ɖe tɔn. Mǐ ná gbɔn fí bó ná ɖó alɔ akɔ́n jí ná mɛɖaxó nɛ́ bó ɖɔ zimá lɛ́ɛ nɛ́ kú jɛ dó nǔ wa mɛ, ɖɔ Mawu gbɛɖótɔ́ ná nɔ nɔzí tɛnmɛ nɛ́, bɔ nǔ ɖé ná nyí hudó étɔn lɛ́ɛ kpódó gigo Mawu tɔn kpó bǐ ná wá cícɛ mɛ ɖe akɔ́nnu étɔn lɛ́ɛ bǐ. Bé mǐ tlɔ́ nɛ́ jí kɛ́ɖɛ́, mǐ ná yi nukɔn ɖe nǔwiwa ɖě kpó lɛ́ɛ mɛ. Xó ɖé nyí xó kléwún kléwún bɔ mǐ ná kɛ nu d'é jí ɖe azǎn té tɔn gbe lɛ́ɛ, a ma ná zé xó tlala ɖó así ná gbɛtɔ́ ɖě kpínkpɔ́n mǐ lɛ́ɛ a? Gbɛtɔ́ ce yɛ ɖagbe kpɔ́ntɔ́ Royal TV nɔ lɛ́ɛ, mǐ ma ɖó xó sukpɔ́ ɖi te bó ná má xá mi. Xó sukpɔ́ ɖe mǐ sí ganjí, é ma nyí ɖɔ xó hán mǐ, amɔ̌ mǐ ná má kléwún té tɔn xá mi wɛ nyí ɖɔ bé nǔ ɖé nyí anyɔhúndídá, agɔ̌ɖuɖu, xweɖuɖu, yě zé ɖó te ná mɛɖaxó sísí jɛ xá Toussaint Louverture. Nukɔn nukɔntɔn yě bló ɖe alada sín kan lɔ mɛ, mǐ ná ɖó xa yětɔn ami. Mɔ̌ ɖokpó lɔ, mɛɖaxó Azizagán Gbɛkpo, alɔ é super yeye Danbonɔ, wíɔsú kpákpá, é ɖɔ mì ɖo gbégbé nú mì nɔ. Mǐ ná sɔ́ ɖó xa yětɔn ami, mi ɖe tó jí bó kpɔ́n mǐ lɛ́ɛ kpódó yɛ kpó. É ná cɛ ná mi, xó nǔgbó wɛ è nǎ bló nǔwiwa énɛ́ lɛ́ɛ lobo ná jɛ hǔngbó bó jɛ gan gbe. Ɖiɖée mi ɔ́ sú mɛ tín mi nywɛ́ gbɔn wɛ. Nɛ́ lɔ́ zimá lé mǐ ma ná hɛn miɖée dɛn ǎ, ɖiɖée un ko ɖɔ gbɔn ná é ɖɔ té nú mi ɖu, mi ɖu nǔ ganjí bɔ é jɛ é dó ná mi. Wɛ zɔ́n bɔ xó ma sukpɔ́ ɖó ɖě un ɖe fí din kɛ́ɖɛ́ ɖé ná bló gbɔn bó ná yi gán ɖě ɖé nu fí ɖé bó ná gbɔjɛ́ bɔ hun ná sa bó byɔ́ hun tɛnmɛ. wɛ nyí nǔɖé ɖě taká mɛ fí din é. Bɔ cóbɔ mǐ ná zin dó xó lɛ́ɛ jí bó ná vlɔ́n kan ná, mǐ ná dó gbe ná, un ko ylɔ́ nyǐkɔ tɔn ɖ'ayǐ, mɛɖaxó Landry Tɔ́víxó, é nyí azɔ̌watɔ́ ɖokpó ɖe mǐ gɔ́n fí ɔ́, wɛ ɔ́ kpódó Tatiana Bonu kpó, Dafroz, yě sukpɔ́ ma, yě mɔ yěɖée lobo ka nyi akléwún ɖé bó ná nǔɖuɖu mǐ tawun. Hwe ɔ́ hwenu gbigbɔ dó wɛ zɔ́n bɔ a ma wá nɔ ɛ kɔn. Un ka tɛ́nkpɔ́n bó xo kan bɔ mi mɛ ɖě nɔ dó anɔ̌ nú gbe mǐtɔn lɛ́ɛ yí mɛ bǐ tɔn bó ɖu kpákpátá, é ma hwe ɖě, un ɖu bǐ mlɛ́mlɛ́ ɖó ɖě ma wá ɛ ɖiɔ ɖě flɛ́n ɖó ná xo kan mi dɔn. Kan énɛ́ wɛ nyí kan ɖě un xo wɛ zɔ́n bɔ ɖě a bó mɔ mì yɛ, amlɔ ɖe amlɔ ce dɔ́ xwíí, amlɔ ɔ́ ná dɔ́ bɔ nǔɖuɖu ɖě un ɖu lɔ wɛ é ná yi Mawu gɔ́n bɔ mi ɔ́ zún mɛ tín, mi ná mɔ ali tɔn bó ɖu. Nya ɔ́, má ná hɛn xó dɛ, ɖěe a ná bló wɛ xó ta ɖě a zé ɖó así ná mi lɛ́ɛ, a ma ná kɛ d'é jí bɔ mǐ ná flɔ́n kan ná bó ná tlɔ́n fí ɔ́ kéwún. Gbɛtɔ́ ce yɛɖagbe kpɔ́ntɔ́ Royal TV tɔn lɛ́ɛ, mi mɔ ɖɔ gbɛtɔ́ jɔ adɔ ta mɛ. Gbɛtɔ́ jɔ adɔ bɔ é ma nyí ɖɔ bí xwé tɔn lɛ́ɛ gbe kɛ́ɖɛ́ wɛ é nɔ jɔ adɔ gbɔn, ka yi hɛ̌nnu tɔn lɛ́ɛ mɛ, é sɔ́ jɔ adɔ ɖi azɔ̌gbɛ́ tɔn lɛ́ɛ mɛ. Ya gǎn dó zɔn ɖe mɔ. Mi mɔ nǔ ɖe jijɔ a? Ɖi ɔ́ gbɔ hwenu, bɔ a yi nǔɖuɖu jí bó zé sɛ́xwé amɔ wá bɔ a zé ami ǎ, a nɔ é kɔ bó ɖu bǐ. Bɔ a ɖɔ ami ɖɔ bí mi ɖu mɛ ɖě nɔ dó anɔ̌ nú gbe lɛ́ɛ bǐ tɔn. Adɔ azɔn gǎn dó yi. Bá jɔ a, a jɛ amlɔ dɔ́ xwé jí a? A dɔ́ jǎ ɖe dɔ̌n mɛ, a dɔ́ jǎ ɖe dě mɛ. É fá dě ɔ́ có yi wá mɔ ɖi fí a? Eyɔ, mɛ gǎn dó yi azɔn a? Káká bónú é dó nǔ lɔ mɛ ná mɛ vɛ́ dó ɖ'ayǐ, a cí xɔ ɖu wɛ ɖu bɔ é lán, é tlán kɔ, bɔ a ma nyɔ́ ɖi asi ná nɔ gbɔn bɔ a gbɔ ɖi wɛnwɛn jɛ kpé. Kpɔ́n jlɛ̌ tɔn, ní jɛ hweɖěvo ɖo ní a nǎ ɖu nú mǐtɔn, nɔ zé nú mǐtɔn sɔ́ xwé ami wá nu. Ɖɔ xó ɖé xɛ mi wá fí tɛ́ mi ayi mi atrɔ́ fí wá yi fí ɖé. Zé nú mǐtɔn sɔ́ xwé mi wá ɖu. Ayihún ɖé a da ɖé ma ɖɔ da mú gblégblé. Mɛ mɔ ya mlɔ kɛ́ɖɛ́ ya ɖu awe a? Ya ɖo ke òzɔ awe. Axɔ́nɔ ká gbɔgbɔ la ɖɔ xó la ɖɔ. Un dó wubla mi sɔ má yi, má yi, má yi fí ɖé nyɛ. Gbɛtɔ́ ce yɛɖagbe kpɔ́ntɔ́ Royal TV Bénin tɔn lɛ́ɛ, mi ná ɖɔ nǔ dó mɛɖaxó Landry Tɔ́víxó kpódó ahwankpá ɖě lɛ́ dó lɛ́ɛ kpó, axɔ́sú xwé lɔ́ gbe tɔn bǐ è nɔ ylɔ́ ɖɔ Tatiana Bonu. Dafrodo Sɛ́dagba ɖě mi ɖɔ nǔ dó e ɖó xomɛhunhun sín nǔ tawun wɛ bɔ è bló. É ma sukpɔ́ bónú nyí gbɛtɔ́ ná kpɔ́n ká ɖɔ étɛ́, bɔ có bɔ è bló nǔ n'i yǒ ɖó tamɛ ní kpɔ́n é ní, étɛ́ un ka ná bló mɛ ce lɛ́ɛ gbɛ ná víví a é? Étɛ́ ná bló gbɛ ná víví a é? Bɔ è lɛ̌n bó sɔ́ bló d'é jí. Mawu ná ná gbɛtɔ́ ɖě kpó xwé lɔ́ gbe lɛ́ɛ ɖi nɔ nukɔntɔn lɛ́ɛ, bɔ ní mǐ lɛ́n mǐ ná nɔ bló d'é jí ɖó mɔ̌. Hwenugbɔtɔ́ ɖi nɔ nukɔntɔn lɛ́ɛ. Hwenugbɔtɔ́ xó wɛ a, ɖi nɔ nukɔntɔn ɖě ná lɛ̌n ɖi ɖě yě bló gbɔn, ɖó ɖi ɔ́ nɔ lɛ́ mlɔ́ fɔ́n d'é jí. Gbɛtɔ́ ɖi nɔ nukɔntɔn lɛ́ɛ, Mawu ná gbɔn tó gbɛsɛ bɔ ɖi lɛ́ɛ ná fɔ́n d'é jí. Xó ɖé xɛ mǐ ya fí tɛ́ mǐ ná ɖo dó xó lɔ jí nya. Gbɛtɔ́ ce yɛɖagbe kpɔ́ntɔ́ Royal TV Bénin tɔn lɛ́ɛ, é ná cí a ɖokpó ɖokpó mitɔn kɛ́ɖɛ́ ɖě mi ɖɔ gbɔn lada sín kan lɔ mɛ dɔn mi ayi bó wá ɖɔ ami ɖɔ nǔ ɖé nyí nǔ ayihúndídá akɔɖuɖu alɔkpa alɔkpa, bó kan mɛɖaxó mǐtɔn sísí jɛ xlɛ́ ahwangán Toussaint Louverture. Yě hun zɔn nukɔntɔn nú ɖe alada sín to lɔ mɛ, ahwangán mɔ̌hunkɔtɔn tomɛfítɔ́ wɛ bɔ é ka yi alitísun lɔ sín to lɔ mɛ tɔn, bó yí mǐ jɛ mǐ ɖe sísí asyá ɖ'ayǐ. Mǐtɔn yɛ yi mɔ mǐtɔn sɛkpɔ́ yě mɛ ɖé wlí yɛ mɔ nukɔntɔn lɛ́ɛ mi wɛ nyí Eric Kɔkúcikɔ kpódó Grégoire Kúngbéjí kpó. Un zé nǔwiwa lɔ ɖó te, Festival sur les traces de Toussaint Louverture. Mi ná mɔ ɖɔ égbé din ɔ́, mǐ mɛ jɔwunjɔja lɛ́ɛ ɔ́, mǐ wá fɔ́n, è wá ji mǐ ɖó Benɛ́to ɔ́ mɛ bɔ mǐ wá mɔ kpowun wɛ. Mɛ̌ nǔ e nyí ta nyí Benɛ́ tɔn mǐ tunwun ǎ. Mɛ e nyí Toussaint Louverture ɔ́, nǔ e wa káká cóbɔ è wá zé statue tɔn ɖó fínɛ́ ɔ́, nú vǐ e è ji égbé din lɛ́ɛ ɔ́, è mɔ kpɔ́n yě ná mɔ ɖɔ statue wɛ fínɛ́. Mɛ̌ nǔ e zɔ́n bɔ è bló statue tɔn ɖo fínɛ́ ɔ́, il faut que mɛ e nyí jeune égbé tɔn, vǐ égbé tɔn lɛ́ɛ mǐ ní tunwun ta mɔ̌hunkɔtɔn ɖɔ étɛ́ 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 ka wa káká bɔ è wá zé tɛnmɛ mɔ̌hunkɔtɔn n'i. É wɛ zɔ́n bɔ un ɖɔ éeǒ, é ná zé nǔxweta ɖé ɖó te, bɔ chaque année ɔ́, mǐ ná nɔ bló, má nɔ flín vǐ mǐtɔn lɛ́ɛ, nɔví mǐtɔn lɛ́ɛ, ɖě ɖě ma ko tunwun ta mɔ̌hunkɔtɔn lɛ́ɛ ǎ ɔ́, bɔ yě ɖésú ná tunwun ta mɔ̌hunkɔtɔn. Énɛ́ gúdo ɔ́, Toussaint ɔ́, mɛɖé wɛ ko nyí bɔ é wɛ yí indépendance nú Haïtien lɛ́ɛ. Donc il faut que mǐ ní tunwun bɔ yě mɛ nyí Haïtien lɛ́ɛ ɔ́, yě ní tunwun terre natale yětɔn, kúnkan yětɔn fí e yi do ɖó yě ní tunwun. Énɛ́ kɛ́ɖɛ́ wɛ ǎ, ní mǐ ná lɛ́ gbló ada nú secteur touristique to mǐtɔn tɔn, bɔ lien e nyí culturel mǐtɔn lɛ́ɛ mǐ ná nɔ má xá yě, bɔ au moins yě lɔ ɖó nǔwiwa ɖé ɖo dɔ̌n ɔ́, yě ná nɔ tunwun ɖɔ nɔví émítɔn Béninois lɛ́ɛ fí, bɔ nú hwɛndomɛnú mǐtɔn lɛ́ɛ mǐ hɛn mǐ ná nɔ má kpó Haïtien lɛ́ɛ kpó. É ná cɛ ná ɖokpó ɖokpó nú mi nɔ lɛ́ɛ bǐ sésé, mi ɔ́ zɔ́n mi ó mɔ ɖɔ é yɔ jɔ é ɖó vo gbingbɔn, ɖó wiwa égbé tɔn é nyí wiwa téwúngbéjú lé bó nyí wiwa ɖě ɖó vo ɖé, bɔ un gbɔn fí bó ɖɔ nǔ dó Aigle Royal PDG tɔn Didier Kpɔká mɛ, ɖěe mǐ ɖe azǎn lɔ tó ká bɔ azǎn lɔ wá cicɛ mɛ bɔ Mawu ɖó amǐ, bɔ nǔɖé ma jɔ, bɔ azǎn lɔ sɔgbe bɔ toví lɛ́ɛ zɔ tɔ́n dó mǐ wú. Un ɖɔ nǔ dó toví lɛ́ɛ tlala. Un ɖɔ nǔ dó yě mɛ ɖě tlɔ́n agě wá jí, yě mɛ ɖě tlɔ́n axu wá jí, bó wá kpɔ́n Victor Sekpé ɖo égbé lɛ́ɛ, bó wá kpɔ́n hansinɔ ɖě kpo, bó wá xo nǔ ɖe akpe lɔ jí égbé lɛ́ɛ. Un ɖɔ nǔ dó yě mɛ bǐ sésé tlala. Ná ɖɔ nǔ dó PDG Royal TV Bénin tɔn ɖě fɔ́n bó ɖo kan xo égbé sɔ égbé sɔ, bɔ fí ɖé Sekpé nɔ gbɔn lɛ́ɛ, é nɔ tɛ́nkpɔ́n bó nɔ zé mɔ jangin jangin étɔn bó nɔ yí nǎ dó gɔ́ alɔ ná mì ná nukɔn yiyi azɔn ɖé wa un ɖe dɔn. Un ɖɔ nǔ dó e, bó sɔ́ ɖɔ nǔ dó gbɛ̌ mɛ ɖě lɛ́ dó e lɛ́ɛ bǐ sésé, azɔ̌gbɛ́ tɔn lɛ́ɛ bǐ sésé bó ɖɔ Mawu mavɔ mavɔ é ná zé yě dó aga, Mawu ná wa ɖagbe ná yě. Ná lɛ́ kɔ wá dangbo fí bá ɖɔ hansinɔ anyɔ́jítɔ́ vavǎtɔ́ Aloyce Super Kpɛkpo, é ɖɔ mì a bló nǔwiwa mǐtɔn ɖě nyí xwe 27tɔ́, mì ɖo xazɔn wa. Mì a bló nǔwiwa mɔ̌kɔtɔn ɖi dangbo sín kan mɛ. Yi azǎn 21tɔ́, azǎn 22tɔ́ sun ɖě mɛ mǐ ná byɔ́ tɔn, bó ka sɔ́ ɖe afɔ tɔn. Mǐtɔn yɛyímɔ mǐtɔn sɛkpɔ́ yě, bó yí yɛ lɛ́ɛ kpó xó lɛ́ɛ kpó. Mɛ ɖě wlí yɛ mɔ̌kɔtɔn nú mì, Dafo Sɛ́dá Gbani kpódó Tatiana kpó nǔ kpó. Nyɛ ná mɔ gbɛ sín bónú adódó. Tɛ́ wútu wɛ a jɛ nɛnɛ ɖɔ mɔ̌ é ɔ́? A ɖǒ nǔɖé wa bó ní ɖɔ xwé. Jɛ dó bó ná zán jɛ dó ɔ́, dandan è ɖó ná dó kpɛ́ ná Mawu dódódó. Ényí yě ka ɖo yiyi wɛ, alɔ wɛ ka nya zíza bɔ tlɔ́n ɖɔ nǔgbó nǔgbó ɔ́, mɛ ɖé lɛ́ɛ wú wɛ un gán jɛ dandandan. A ɖǒ ná mɔ gbɛtɔ́ ɖé, é ná bó nyi nyɔ̌nu kpódó nylanyla kpó ɔ́, gbɛtɔ́ jɛ́n è nɔ mɔ. É ná bó nyi gbígblé kpódó ɖagbe kpó ɔ́, gbɛtɔ́ví jɛ́n yě ka nɔ mɔ wútu wɛ. Nǔ ɖě hɛn mǐ wá fí té bɔ un dó ɖɔ nǔ dó mi ɛ wú wɛ nyí ɖɔ ní è ɖe azɔn ɖé wa káká káká, bɔ a bló xwe ɖokpó, a ná jínjɔ́n ayǐ bó ná bló akɔ́nta ná hwiɖée. A bló xwe awe, a ná bló akɔ́nta ná hwiɖée. A ka zɔ bló xwe atɔn, a ná bló akɔ́nta ná hwiɖée. Bɔ mǐ ɖe azɔn lɔ kɔn ka bɔ é ɖe xwe ɖé ɖó, bɔ é má jɛ ɖɔ mǐ ní lɛn mǐɖée lɛ́ɛ mɛ kpɔ́n bó kpɔ́n ɖɔ azɔn ɖé wa mǐ ka ɖe lɔ wɛ. To wa azɔn lɔ ná mǐɖée, nɛ̌ toví lɛ́ɛ ka ɖe yǐyí mǐ ɖo? Yě ɖe yǐyí mǐ ka yí, yě ɖe nǔ gblégblé mǐ dɔn mɔ bó ɖe ɖiɖɔ wá mǐ ka yí bó gbɛ́ ma ɖɔ wá mǐ wɛ a? Ényí mǐ ka lɛn énɛ́ lɛ́ɛ bǐ sésé wá yi gǒdó ɔ́, é sɔ́ jɛ ɖɔ mǐ ná zé hwenu ɖé ɖó te, bó ná jɛ ayǎ kpó mɛ e nɔ yí wǎn mǐ bó nɔ ylɔ́ mǐ nyi aɖusí amyɔ hwezɛtɛn hwexɔ agěwájí xúwají lɛ́ɛ kpó. Un ɖi ɖɔ xó énɛ́ lɔ wú wɛ hɛn mǐ wá fí, bɔ mǐ ná gba jɛ mɛ nǔ e mǐ nyí, nǔ e mǐ nɔ wa lɔ, fí ɖé mǐ ó gbɛ kan jɛ, fí ɖé kpo bɔ mǐ ná bló jɛ, mǐ ná tínmɛ ná toví súnnu toví nyɔ̌nu. Donc nǔ énɛ́ lɔ wú wɛ zín ayǐ wɛ mǐ wá jínjɔ́n ɖe té samedi ɖě nyí azǎn 3tɔ́ sun 7tɔ́ xwe 2021tɔ́ wɛ. Nǔ ɖé hɛn mǐ wá fínɛ́, bɔ xwe lɔ ka ná nyí ɖuɖu ɖe 21 août jɛ 22 août. Alɔgɔ́ ná mɛtɔ́ ce lɛ́ɛ, mi kú dó mɛ kan ɖé kó, ɖagbe wa nú mɛtɔ́ lɛ́ɛ, Super wa dó mɛ ɖé. Gbɛtɔ́ ce yɛ ɖagbe kpɔ́ntɔ́ Royal TV Bénin tɔn lɛ́ɛ, flɛ́n wɛ ná nɔ te lobo ɖɔ ami ɖɔ xó ɖé xó bó kan xó sɔ́ kpo ɖe fí lɛ́ɛ. Mi ná ɖi nukɔn yi, é ná xó hɔn mɛ gbagba. É ná cɛ ná we mɛ ná xɔ azɔn gbɔ kú ma gbɔ, kúcɛ dó xó bó kúcɛ dó yɛ dó xyá gbɛtɔ́ ɖagbe lɛ́ɛ. Mǐ ná dó gbe ná yě titewungbe ɖɔ fí ɖé wɛ yě nɔ ba kɛ́nzɔn lobo nɔ kpɔ́n mǐ lɛ́ɛ. Mawu gbɛɖótɔ́ ná ɖi ké wa kpo yětɔn é ná nɔ te afɔ́nnu bɔ zǎn ná kú dó. Nɔ ní nɔ kɛ́n ɖe yě sí nǔwiwa mǐtɔn lɛ́ɛ, yě nɔ ɖe kpíkpɔ́n bó nɔ ɖe mǐ ma kpátáki marraine xwé lɔ gbé tɔn, anɔ e Mathilde Mɛɖagbe. Lɛ̌ lo nǎwe nɛ́, ní mǐ ná ɖɔ kɛ́ɖɛ́ ahwangán, ahwannukɔngán Royal TV Bénin tɔn wɛ, ná nǔwiwa ɖě nyí ɖɔ nǔ mǐtɔn lɛ́ɛ yě ná má kpé gbɔn kan jí. É nɔ má bɔ wɛ zɔ́n ɖe kpíkpɔ́n bó zɔ́n nɔ zé mɛ ylɔ́ kan yětɔn bó nɔ yí bó zɔ́n nɔ gɔ́ má. Mǐ ɖɔ nǔ dó e titewungbe bó sɔ́ vɔ́ dó gbe ná gbɛtɔ́ ɖě sɔ́ ɖe azɔ̌n sukpɔ́ wa gbɔn nǔglɔ́ ná xu nukɔn yi xwé lɔ dɔn lɛ́ɛ. Mǎ sɔ kpé mɛ bǐ sín nyǐkɔ lobo ná ylɔ́, é ná cɛ ná yě titewungbe. Bɔ ná kún gbe we ɖɔ nǔwiwa ɖaxó gɛyigɛyi ɖě nyí hwɛndomɛnú zé dó ajo ná dó flín mɛɖaxó Toussaint Louverture ɖě nyí axɔ́lú aládáxɔ́lú, nɛ́ mǐ ná ɖɔ yě ná xa aládáxɔ́lú. Tíntán tíntán sín vǐví nɔ gɔdɔn wɛ nyí mɛɖaxó mɔ̌hunkɔtɔn. Ɖó mɛɖaxó énɛ́ Benɛ́vítɔ́ wɛ, Danxomɛví wɛ, cógán cóbɔ é yi ka yi Ayití to lɔ mɛ tɔn bó yi wa azɔ̌ tawun. Bɔ é zɔ́n lobɔ nɛ́ ɖɔ bé a byɔ́ Ayití ɖé té din, a nǎ mɔ ɖɔ nǔ mǐtɔn, hwɛndomɛnú mǐtɔn fí ɔ́ tɔn lɛ́ɛ sukpɔ́ ɖo yě gɔ́n tɔn, bɔ a ma nyɔ́ ɛ a nǎ vɛ́ sín dó zínmá lé bé fí wɛ alo a nǎ vɛ́ sín dó bé Benɛ́ tomɛ mǐ ɖe nɛ́ a tlɔ́n fí bó yi cí dɔ̌n. É cí dó zínmá lé to nɔví nɔví wɛ mǐ nyí ɖe hwɛndomɛnú lɛ́ɛ sín ayi alɔ jí. Mɛɖaxó énɛ́ wɛ wa azɔ̌ mɔ̌hunkɔtɔn, dandan mɛ wɛ ɖe bɔ yě ɖó ná flín. Ɖěɖě ɔ́ tɛ́ se nyǐkɔ ma se Toussaint Louverture ma se gbɔn gbeɖé nɔ mɛ ká nyí mɔ̌ jɔ, bɔ é wá ɖe yɛ lɔ dó ká mɔ ɖɔ zínmá lé ahwangán énɛ́ wɛ nyí mɔ̌. Nǔ énɛ́, nǔ kpataki wɛ, bɔ gbɛtɔ́ ɖě wɛ mǐ ná ɖɔ nǔ dó wɛ nyí mɛɖaxó Aigle Royal, nya ɖé ɖo mɛɖaxó Kpɔkámɛ wɛ zé linlɛn mɔ̌hunkɔtɔn ɖ'ayǐ. Mawu gbɛɖótɔ́ ɖó ná gɔ́ alɔ n'i bɔ linlɛn ɖě kpo lɛ́ɛ bɔ é ɖó ná bló wɛ é ɖó ná tɛ́nkpɔ́n lobɔ é ná jɛ hǔngbé bó jɛ gangbe. Nǔwiwa énɛ́, nɛ́ mǐ ná ɖɔ akpátɛ́xwé wɛ yě zɔn bɔ zé ɖó, to yi nukɔn sín nǔwiwa wɛ a? É ma ka ɖe dandan bɔ axɔ́lú tomɛxɔ́lú mǐtɔn lɛ́ɛ ɖésú yě ɖó ná dó alɔ é mɛ a? Kpataki acɛkpikpa ɖě fínɛ́ din, nɛ̌ yě ɖó ná bló gbɔn nú nǔwiwa mɔ̌hunkɔtɔn? Ɖó gbɛtɔ́ mɔ̌hunkɔtɔn nukún d'é jí Benɛ́ɛ to tɔn lɛ́ɛ yě gbɛ́ kpo kpɔ́ɔ́ bɔ è ma flín jɛ ɖě jí gbeɖé. Nɛ̌ hwi ɔ́ mɔ gbɔn ɖɔ nǔwiwa énɛ́ yě zɔn bló gbɔn? To dɔn yi nukɔn sín akpáxwé wɛ alǒ mǐ ná wa nǔ lobo ná flín toví lɛ́ɛ ɖɔ gbɛtɔ́ lěhunkɔtɔn tíin? Mɛɖaxó Nɔgán Gbagbala, nǔwiwa mɔ̌hunkɔtɔn, nǔwiwa titewungbe wɛ. Ɖó xɔsú a ɖɔ xó din, a ɖɔ ma se nyǐkɔ mɔ̌hunkɔtɔn lě. Ma se kpɔ́n. Ɖěe è ka zé nyǐkɔ énɛ́ wá din ɔ́, un mɔ do ná ɖɔ sín ma. Káká tomɛ fí wú yě tɔ́n, bó yí mǐ jɛ mǐɖée sín asyá ná Ayǐtí sín to. Vǐ ɖě nyí vǐ bó ná wá tín sɔ lɛ́ɛ, yě ná sɔ́ zé dó flín mɛ ayǐ awla ɖokpó gɔ́, bɔ é ná nyí tan tóyɔ tɔn, bó ná dó gésí ayǐ ɖɔ a, Benɛ́ɛ to mǐtɔn sɔ́ tlɔ́n káká fí, bó sɔ́ yi ɖó azin ɖo fí ɖěvo. Ɖɔ nǔjɔnǔ titewungbe wɛ, bɔ togán tóyɔ tɔn lɛ́ɛ ɖésú kpákpá yě ná zé nukún mɛxó tɔn bó kpɔ́n ná, bó ná gɔ́ alɔ ná bɔ é ná ɖó nukɔn yi hú gǎn mɔ̌. Bɔ nǔ ɖě nyí nǔ bó sɔ́ hú gǎn mɔ̌ lɛ́ɛ, ka nyí gbɛtɔ́ ɖaxó gbɔngbɔn mɔ̌hunkɔtɔn lɛ́ɛ, è nǎ flín yě ɖo nǔwiwa yětɔn lɛ́ɛ. Nǔɖé nǔ mlɔ́ blá wǎ ɖi ɔ́ tawun ɖe otan kplɔ́n mɛ sín ali jí, ɖe wěli sín ali jí, ɖe wěxɔmɛ mǐtɔn lɛ́ɛ. Wɛ nɔ zin ma lé, mǐ lɛ́ɛ mǐ mlɔ́ xo kan gbeɖé bɔ nǔ ɖě nyí tan to mǐtɔn mɛ tɔn mǐ nɔ kplɔ́n vǐ lɛ́ɛ. To ɖěvo mɛ sín tan, ɖě yě fɔ́n ahwan gbɔn é, ɖě yě bló nǔɖé gbɔn wú yě nɔ bɛ́ lobo nɔ kplɔ́n mɛ. Tan lɛ́ɛ kɛ́ɖɛ́ ka ɖe mǐ sí fɛ́n din nɛ́. Yɔkpɔ́ nabí e ɖe tomɛ fí ɔ́, nǔɖé ɖi yɔkpɔ́ mɛ ka bó sɔ lě ɔ́ fí din kɛ́ɖɛ́, ma se Toussaint Louverture, ma se tan étɔn kpɔ́n. Mǐ kpin Alada sín tan, ɖě Alada xɔ́lú hɛn to lɔ gbɔn yě ɖɔ énɛ́ lɛ́ɛ. Étɛ́ ka zɔ́n lobɔ yě ma zɔn kan yi xa? Lobɔ wěkplɔ́nmɛ lɔ yě ná kpin tan mǐtɔn to mǐtɔn mɛ tɔn. Yě nɔ jó énɛ́ lɛ́ɛ dó lobo nɔ yi tɛ́ dó yovo tan wú. Yovo sín tan lɔ ɖě tɛ́ ná hɛn wá mǐ ɖe Benɛ́ɛ tomɛ fí ɔ́, nukɔnyiyi tɛ́ ná ná mǐ? Nukɔnyiyi tɛ́ ná, yovo lɔ ján mǐ ná fɔ́n ba jlájlá ɖó a? Alǒ nɛ. Ɖó nú a tɛ́ kpɔ́n ganjí, a mɔ ɖɔ mɛɖaxó Aigle Royal é lɛ́ tamɛ kpɔ́n ganjí bó kan ɖó nǔ étɔn lɛ́ɛ mɛ ɖɔ zɔn les traces. Nǔwiwa mɛɖaxó lɛ́ɛ tɔn. Afɔkpa énɛ́ lɛ́ɛ, fí ɖě é gbɔn lɛ́ɛ bǐ pátápátá tan ɖaxó wɛ. Bɔ mi hɛn mi ná wɔn ya ná yovo sín ta lɛ́ɛ, bó ná zé tan mǐtɔn lɛ́ɛ dó ajo. Énɛ́ wɛ ná ná nukɔn yi mǐ tawun. Ɖó to ɖé mlɔ́ bló to étɔn ɖé lě wí ɖé mɛ vo. Má nyí gǎn jó mǐtɔn dó, wá ɖo mɛ ɖěvo lɛ́ɛ. Énɛ́ bɛ́ azɔ̌ e wa ná yě mɛ ɖé nyí wěkplɔ́nmɛtɔ́ alǒ yě mɛ ɖé nyí wěkplɔ́ntɔ́ bó ɖe otan sín ali jí lɛ́ɛ, bɛ́ dandan mɛ wɛ ɖe bɔ nǔ ɖě nyí tan to mǐtɔn mɛ tɔn lɛ́ɛ, mi ɖó ná hɛn wětín mitɔn ganjí lobo ná kan mɛ ná jlɔ́, bó ná nyí tan lobɔ mi ná jó dó lobo ná zé ná vǐ lɛ́ɛ lobɔ è nǎ kplɔ́n mɛ. Ɖó Hunnɔgán Gbagbala, ní a tɛ́ kpɔ́n flɛ́n ni, ní è byɔ́ tamɛ nǔgbó nǔgbó, bó ná gba dó ná Benɛ́ɛ to mǐtɔn kpódó gbɛtɔ́ ɖě xo nukún bó tɔ́n. É sin gǎn nyi ahwan wɛ hɔn, hɛn tɔ́ étɔn kpó nɔ étɔn lɛ́ɛ kpó gbɔn yětɔn, ka yí yě wá dɔn yě gǎnugǎnu wɛ gbɔn tɔn ma nywɛ́. Mɛ ní yě sɔ́ ba din, mi ná sɔ́ mɔ gbɛtɔ́ ɖěvo lɛ́ɛ, bɔ è sɔ́ wa azɔ̌ ɖaxó. Kpɔ́ gbɛtɔ́ ɖěvo lɛ́ɛ tɛ́nmɛ wa azɔ̌ gbɔn mɛwi gbéjí fí ɔ́ gbɔn yovo gbéjí tawun bɔ é nyí tan téŋgbéjú bɔ è ka ɖó ná kpin ma. Bɔ è ka jó dó, yi jó dó. Yi hɛn ya jó Léopold Berge ɖi nɔ bó ná ɖɔ tan mǐtɔn lɛ́ɛ mǐ ɖe fí. Mawu ɖó ná ná mi fífá lobo ka ná ná mi tamɛ lɛ́ kpɔ́n titewungbe ɖó akpá mɔ̌kɔtɔn xwé. Mǐ ná nyi gbe wán sɛ́ dó gǎn hɔnyitɔ́ ɖě e kpacɛ ná wěkplɔ́nmɛ kplɔ́nyijǐ-alavɔ kpódó dokɔ tɔn kpó, kpódó adɔdújɛdújɛ lɛ́ɛ tɔn kpó, ɖɔ mɛɖaxó mi tɛ́nkpɔ́n bó ná nyí tamɛ lɛ́ kpɔ́n mitɔn nɛ́ gbɔn akpá mɔ̌kɔtɔn xwé ná Benɛ́ɛ to mǐtɔn nɛ́ dó ɖó nukɔn yi alɔkpa vo. Mǐ ɔ́ su lɛ́ɛ mǐ ɖó nǔɖé mǐ sɔ́ hɛn bó yi sá dó yovo. Mǐ ka nɔ jó dó lobo nɔ va avɔ ná wí ɔ́, bó nɔ bɛ́ yovo dó mlɔ ɖe jlǎjlá, ɖó yě ná ɖɔ kɛ́ɖɛ́ ɖɔ yovo wɛ nyí nǔ ɖagbe mɔtɔ́, nǔ ɖagbe lɛ́ntɔ́ lɛ́ ɖó wɛ. Azɔ̌ ɖe mǐ sí fí ganjí fɛɛ. Nú mǐ sɔ́ vɔ́ kpɔ́n wěkplɔ́nmɛ ɖě nyí wěkplɔ́nmɛ bɔ mǐ ɖe kplɔ́nkplɔ́n ɖe kplɔ́nyijǐ-alavɔ énɛ́, yě nɔ kplɔ́n mǐ ɖě è nɔ bló amasin lě gbɔn. Amasin nabí mǐ ɔ́ ka kpé lobo bló ɖe fí ɔ́ kpɔ́n gbeɖé. Wě lɔ kplɔ́n ján mǐ ná kplɔ́n ɖe wěma jí kpowun a? Bɔ wǎ yi zé jlɛ́, nǔɖé mǐ kplɔ́n mǐ ní zé jlɛ́ lobo bló adagblangbe étɔn, énɛ́ nɔ jɔ gló mǐ bǐ mlɛ́mlɛ́ ɖe tomɛ fí ɔ́. Bɔ mɛ ɖěvo wɛ nɔ bló bɔ mǐ nɔ xo kpɛ́ ná, afɔkpa jí ma kplɔ́n ɖe tata mǐ zɔ bló ɔ́ zú ǎ. Nú mɛ ɖěvo ka bló, mǐ nɔ xo kpɛ́ ná bó nɔ mɔ ɖɔ zuma lé é nyɔ́. Azɔ̌ tɛ́ nyí mǐ lɛ́ɛ tɔn lɔ gán? Étɛ́ lɔ wa mǐ lɛ́ɛ mǐ ɖe ɖe to lɔ mɛ fí? Mi ɖó ná kan énɛ́ byɔ́ mǐɖée. Má nyí toxóɖiɖɔ sín akpáxwé ján wɛ yě ná nɔ mɔ hlɔ̌nhlɔ́n mǐ ɖe ǎ. Yě ná mɔ hlɔ̌nhlɔ́n mǐ ɖe ali ɖěvo lɛ́ɛ nu gán. Azɔ̌wiwa sín akpáxwé gá. Dandan. Nǔnyɔ́wa sín akpáxwé. Nú nyí ɖɔ mǐ tɛ́ jó afɔkpa dó, mǐ ɔ́ sú kpá xá hɛn mǐ bló mǐtɔn ma kpɔ́n mɛ ɖěvo nɔ, ɖó alɔ mǐtɔn jí ɖiɖe é jɛ xá gbɔn, ɖó mǐ nyɔ́ nǔ wa. bó sɔ́ ɖó taga. Amɔ̌ mi Benɛ́ lɛ́ɛ, mi nylá, mi gbɛ́ hɛn kpɛɖé. Hwenu mɛ lɛ́ɛ ná bló din, mi ná xɔ ǎ, mi ma ná xɔ nɛ́. Mi ma ja xixɔ gbé, có mi ná jó dó lobo wá yi xɔ yovó tɔn. Fí ɖé mi nylá ɔ́ ɖe lɔ nyɔ́. Ényí ɖɔ tito nɔ e kɔn nǔgbó nǔgbó, mi ná xɔ. Hwɛ̌ cóbɔ mǐ ma ná nɔ ma xɔ nǔ ɖé mǐtɔn lɛ́ɛ, yě wú ɖě nyí gbɛtɔ́ bó ɖe aga dɔn lɛ́ɛ, gbɛtɔ́ ɖě kpacɛ ná ajɔ̌ sín akpáxwé, ka yi to ná yi nukɔn sín akpáxwé lɛ́ɛ. Mi lɛ́ɛ mi sí wú énɛ́ lɛ́ɛ ɖe, ɖó yě lɛ́ɛ wɛ ná ɖɔ ɖɔ sín ma. Nǔ lě ma ná byɔ́ to mǐtɔn mɛ, mǐ ɔ́ su ɖó mǐtɔn tɛ́ntin bɔ mǐ hɛn mǐ ná zán. Hwenɛ́nu kɛ́ɖɛ́, ní a ma mɔ ɖěvo lɔ bɔ é nyɔ́ hú gǎn towe wé, a gbɛ́ alɔ towe lɔ wú nya wlíbo ná wlán zán ma, ɖó hwiɖée ɖe mɛ sí wɛ, bó nya tán ma mɛ tɔn. Ahwanlitɔ́ lɛ́ɛ ná dó gbe ná amɔ̌ ɖɔ zɔ́n ma ɖe yě lɛ́ɛ yi gɔ́n tɔn. Nǔ ɖé nyí to yětɔn mɛ sín nǔ lɛ́ɛ wú yě nɔ jlá ɖó jɛ nukɔn hwɛ̌, bɔ cóbó ná ɖɔ ɖěvo lɛ́ɛ. Akpá énɛ́ xwé mǐ ná tlɔ́n bɔ mǐ ná dó gbe ná mɛɖaxó hansinɔ Alɔ̌ Super Yeye Ajɛnɖɛɖɛ. Ɖɛkpɛ nyǐkɔ ɖě wá zé d'é jí din ɔ́ nyɔ́ nɛ́. Mǐ ná dó gbe ná ɖɔ zɔ́n ma lɛ́ɛ nɛ́ kú cɛ́ dó azizazí azɔ̌wiwa ɖó ɖiɔ mɔ ɖɔ zɔ́n ma lɛ́ɛ dandan mɛ wɛ ɖe. Bɔ ɖě tɛ́ ɖa é ɖe din é, è yɔ gohún ɖě ɖa ɖe din ɔ́ wé ná wlí bó ná tawun lobo ná ɖa. È yɔ nǔ mǐtɔn wɛ, nǔ mǐtɔn wɛ, mǐ ma ná jó dó lobo ná yi dɔn sa yi ná gbɛtɔ́ ɖěvo ɖé kpowun. É kpɛn kpɔ́n, mɛɖaxó ɖe ɔ́ ma klɔ́ ma, è yɔ hun lɔ alɔ ní ɖe nǔ ɖɔ d'é nu malɛ́ malɛ́, bó ná nyí gbɛtɔ́ ɖě ɖɔ zɔ́n ma lɛ́ɛ nǔ mǐtɔn wɛ. Étɛ́ ka nyí kan tɔlinu jɔ kpó è yɔ bó, è yɔ jɔ ma nyí tɔlinu, ma nyí tɔlinu, hǔngán gbó è nɔ xo. Bó nɔ xo ajahún sɛyizɔ, tɔlinu bó nɔ xo è yɔ. È yɔ jɔ ma nyí tɔlinu, è yɔ jɔ nǔ mǐ lɛ́ɛ tɔn wɛ. Nǔ mǐtɔn wɛ, mɛɖaxó Alɔ̌ ɛ. Xɛsi ma ɖe wéwé. Sín glegbenu ɖe ɔ́ mɛ tín gbá tɔn ɖo we. Ɖe è yɔ dó xo xé ma. Ɖe xo ganjí bó zé dó ajo titewungbe mǐ ɔ́ mɛ tín mǐ ná nɔ gǔdo wá we. Tɔ́gbó hɔnsú yahaza zɔnglá nyavɛjɛ. Akɔta cyɛ́nwe ba kpó zun kpó wá nɔ gǔdo wá ba ayé yɔ wá xwé bǐ. Ayé wá xwé bǐ mlɛ́mlɛ́. Bɔ mɛ ɖě ɖe tɔn lɛ́ɛ, yě ná mɔ ɖɔ zɔ́n ma lɛ́ɛ nǔ mǐtɔn wú yě hwe, bó yi sá sɛn dó. Dodó lɔ ɖě ɖe, nɛ́ è wá dě bó wá byɔ́ mǐ hɛn mǐ ná zé jó wá yi bɔ è ná ɖó, amɔ̌ yě ka glá jɛ mɛ ɖěvo nu jɔ, bó glá jɛ nǔ bǐ gbídígbídí bó ɖɔ zɔ́n ma lɛ́ɛ mǐtɔn jɔ ɖi ɔ́, ma un gbɛ́ nɛ́ jɔ. Un gbɛ́ nɛ́. Mɛ dandan mɛ wɛ ɖe bɔ avɔ wɛ tɔn, yě ɖó ná, mɛ bǐ ɖó ná xɔ avɔ mɔ̌hunkɔtɔn. Nɛ́ a yi Wěmɛnu jɔ a ɖó ná xɔ avɔ mɔ̌hunkɔtɔn, bó ná nɔ gǔdo ná mɛɖaxó ɖé bɔ yě ná ɖa nɛ́, yě ná ɖa nɛ́ bɔ é ná víví bɔ gbɛtɔ́ ɖě kpo bó nɔ ɖu xwe kpé xwenu, bó nɔ yi dɔn yɛyímɔ nǔwú tɔn lɛ́ɛ wá wɛ. Yě ɔ́ zɔ́n tín nɛ́ ɖé fí ɖé yě ná mɔ ɖɔ zɔ́n ma lɛ́ɛ xwe kpé xwenu lɛ́ɛ ɖěvo zɔ́ ɖěvo, bó zɔ́ bɔ víví wú gán ɖé yě ná fyɔ́ zɛ̌n lɛ́ɛ bɔ nɛ́ ɖɔ zɔ́n ma lɛ́ɛ agbegbe lɔ bǐ kpákpátá ɖe gbɔn gbɛ lɔ bǐ mɛ yě ná mɔ ɖɔ zɔ́n ma lɛ́ɛ xwe mɔ̌hunkɔtɔn é tíin bó tíin gbe ɖokpó. Mǐ wɛ nɔ ɖa ɛ. Royal TV wɛ nɔ ɖa ma. Mǐ wɛ nɔ ɖa. Mǐ ka ná ɖa bɔ zɛ̌n ná fyɔ́. Ná ɖe hansinɔ lɔ zú kpákpá yɔ tɛn mǐtɔn mɛ sɔ́ ɖó hannúwiwa yětɔn lɛ́ɛ mɛ, a ná mɔ ɖɔ zɔ́n ma lɛ́ɛ é nyí wɛ ɖɔ agbɔ̌ ɖe Royal TV wú káká bó lán gbɔn kɔ́ mɛ, bó sísa nyi gbé. Gbɛtɔ́ ɖě ma ylɔ́ lɛ́ɛ, yě ɖe nya kɔ́ dó ayǐ ɖé. É ɖe mǐ gɔ́n fí, alɔ ɖé mǐ nɔ ɖa ná lɔ tíin. Yeye. Mɛɖaxó Ajɛnɖɛɖɛ. É nya cɛ we, kú cɛ dó azɔ̌ towe, alɔ ná yi aga titewungbe ɖó nɛ́ un ɖe gbe towe se fí ɖé kpékpé, jǐ nɔ ɖe mì, xomɛ nɔ hun mì. Bɔ nɔ nyí ɖɔ un ɖó mɛɖaxó ɖagbe ɖokpó bɔ nɛ́ un ɖɔ wú ɔ́, é zé vǎn lě ján wɛ nɔ lɛ́ wɛ nɔ ló kidí wɛ nɔ ɖu wǎ nɛ́ gblɛ́ gbɛ́ nɛ́ gbe kɛ́ɖɛ́ hunnɔgán gbǎgbá nɔ ɖɔ xó ɖé, a nyɔ́ ɖɔ pantalon, é ɖe ahwankpɔ́ bó ɖi gǎ wú gǎn nǔɖěvo lɛ́ɛ kpɔ́. Nǔɖé a ɖɔ a nya ɔ́ nɛ́ wɛ un ɖɔ jí lé, xwe kpé xwenu tɔn ɖě a ɖu é ɖe wɛ é ná ylɔ́ aziza lɛ́ɛ, aziza ɖěvo lɛ́ɛ, bɔ è nǎ nɔ gǔdo énɔ́. Amɔ̌ ní tɛ́nkpɔ́n bó ní aziza ɖě é ná ylɔ́ lɛ́ɛ ní aziza to mǐtɔn mɛ tɔn lɛ́ɛ. To mǐtɔn mɛ ka ní nɛ́ Wěmɛ tɔn lɛ́ɛ ɖo ali a? To mǐtɔn mɛ gbɛtɛ́. To mǐtɔn fítɛ́ mǐ ɖe xó ɖɔ ná yi? Tago mǐ ɖe a? Ní aziza Wěmɛ tɔn lɛ́ɛ. Wɔ̌gbótɔ́ lɛ́ɛ sín aziza lɛ́ɛ. Nɛ́ yě, nɛ́ ma yi ba eyɔhún ɔ́ wú ya zé din bó xixo ɖagbe ɖagbe nɔ, bɔ nɛ́ un se nɔ we ɖu kpowun mɔ̌ dɛ́ sɔ́ nɔ flín nǔ kpékpé. Bɔ a sɔ́ xo hú gǎn mɔ̌, ɖó bó já nɛ́ mɛ ɖaxó ma sɔ́ ná kpɔ́n xó yětɔn lɛ́ɛ jí, wlěbo ná bó hɛn dó bó xo. Mɛ ɖěvo ɖě nyí nǔ to mǐtɔn mɛ xotɔ́ lɛ́ɛ, yě lɛ́ɛ wú ya ná ylɔ́, bɔ è nǎ nɔ fínɛ́ bó ná hwlɛ́n agba xá we. É ma nyí hansinɔ ɖě nɔ mlí ɖa, ɖě nɔ mlí ɖa kɔn nyi ta bó nɔ ɖe xó kpó. É ma nyí ɖɔ a nǎ ja eyɔhún xo gbé, bɔ a ylɔ́ mɛ lɛ́ɛ dó Kútɔ́nu, awo, awo, ma ba énɛ́ jɔ. Ka ya ylɔ́ fɔn lɛ́ɛ aja lɛ́ɛ. Ní ɖɔ ayi kɔ gbeɖé bó dó nú mɔ̌kɔtɔn sín ɖě tán gbɔn fí. Ɖiɔ ɖé fí kɔ́kɔ́ bó azɔn bɔ a nyɔ́ mì ganjí bɔ ɖiɔ ɖu nyɔ́ we. Ma xó ɖé a ɖɔ awe din. Nǔ ɖě nya ɖɔ nú ɖiɔ ɖě bǐ kpowun nɛ́. Bó ka nyí ɖɔ sín ma. Kɔ́ mɛ dɔn, mɛ ɔ́ sú wɛ nɔ jlá ɖó ɖiɖi abɛ́ gbɔn wɛ, é víví a ɖiɔ tawun. Ɖó mɛ ɖěvo ma nyí gǎn bló kɔ́ towe ɖó awe, ma gbɛ́ hwɛ ná Mɛ ɖě ɖe yěɖée lɛ́ɛ blɛ́ gbɔn ɖɔ mì ɖe mǐ lɛ́ɛ blɛ́ énɛ́ lɛ́ɛ, ma gbɛ́ hwe a é. Ɖó nǔɖé nyɔ́ ɛ, wú è nɔ zé nɔ dó gbe sín ato. Ní a zé nǔɖé gblé bó dó gbe sín ato, hwiɖée blɛ́ a ɖe, a ma ɖe mǐ lɛ́ɛ mǐ blɛ́. Kɔ́ jí towe, xɔsú ɔ́ ná bló ɖó, bló bó ná alɔ ɛ, bó bló ɖó mɔ̌ kpó nɛ́ mǐ ɖe yi. Winnyá ma wú ɖé mǐtɔn ɖe kléwún, é ma sɔ́ ná hu mǐ ɖe sán mɛ. Wɛ. Mɛjlɛ́, é ná cɛ ɖokpó ɖokpó nú mitɔn lɛ́ɛ, mi kú cɛ dó yɛ ɖagbe kpínkpɔ́n, bé xó té tɔn ɖě wɛ nyí xó bɔ mǐ zé xwlé mi lɛ́ɛ ɖó ma nɔ mi jí té tlán glangan lě wɛ zɔ́n mǐ sɛ sin wlán lɛ́ɛ kéwún kéwún mɔ̌ lé bó zé xwlé mi. É ná cɛ ná mi, mǐ ná sú akpáxwé nɛ́ lobo ná yi nukɔn ɖe nǔwiwa mǐtɔn ɖě kpo lɛ́ɛ mɛ. Bó ná xɔ azɔn gbɔ kú ma gbɔ kú avɔ vla ɖokpó dó gɔ́. É ná cɛ ná we, bó kú jɛ dó nukúnnúmɔjɛnǔmɛ ná mɛ gbɔn akpá ɖé lɛ́ɛ xwé. Akpá ɖě xwé wɛ mǐ ná nɔ te yɛ. Mǐ ma ná zán yɛ, ɖó a mɔ ɖɔ azɔ̌ ɖě mǐ bɛ́ jɛ yɛ wɛ mǐ ma ɖe yɛ zán din. Mǐ ka ɖe xó zé xwlé mɛ lɛ́ɛ hwɛ̌. Mǐ ɖe nǔ dó gesi a. Bó ɖɔ é ka mɛ lɛ́ɛ dɔn zé wá jí. Ɖokpó zɔ́ wá din. Sɛ awe ní kú ná xo mǐ ɖɔ. Sɛ ɖokpó ní ɖě wá yɛ, dotó nyɛ̌ dó amɛ lɛ́ɛ tɔ́ xo mǐ ɖɔ, akpó awe awe jɔtɔ́ lɛ́ɛ yě xo mǐ ɖɔ. É yɔ́ jɔ din. Yě lɛ́ɛ, nɛ́ mǐ ná ɖɔ, nɛ́ ɖɔ ayi ba xó yětɔn, yě lɛ́ɛ cí ɖi Mawu gbɛɖótɔ́ nɔ gɔ́n ɖi ayǐgbá jí fí ɔ́, bɔ kpo ɖokpó jɛ́n yě nɔ zín dó nǔ jí gii lé, bɔ è hɛn ná jó dó ma yi xwé. Mɔ̌ jɛ́n yě nɔ zín kpo ɖokpó dó nǔ jí, bɔ a hɛn ná sɛn gan káká bó ná kú. Gǎn hwɛɖɔtɔ́ lɛ́ɛ xó wɛ nyí té tɔn. Bɔ mǐ ná nyi gbe wá sɛ́ dó yě lobo ná kan xó jɔ xó byɔ́ yě lɛ́ɛ wúsu mɛ tín ɖě tɔn. Azɔ̌ ɖě wa yě ɖe lɛ́ɛ bǐ wɛ nyɔ́ lobo jɛ acɔ́ ɖó azɔ̌ alɔkpa ɖé yě tɛ́ zɔ́ bɛ́ bɔ toví táfútáfú, ajoglánglan, mɛhuhu kpódó so kpó yě ɖe lɛ́ɛ jɔ ɖɔ bɔ nɛ́ ɖɔ zuma lɛ́ɛ yě dó káká bɔ yě gbɛ́ mɔ wú dó nukún lě. Nyɔ̌xó ján ná kpo, a ma kpo nyɔ̌xó é, a dɛ kú yě ná dó gɛdɛ yɔ dó é jí. Ɖiɔ xo kpɛ́ ná. É ka wá kpo akpáxwé ɖokpó bɔ yě ɖe nukúnmyɔ d'é jí. Akpáxwé tɛ́ ka wɛ? Gbɛtɔ́ ná táfú gbɛ étɔn glánglan lě, bɔ mɛ ɖě e táfú mɛ lɔ́ zɔ́n amɔ́ lɔ́ zɔ́n ma lé tá e táfú mì lobo ka ná ylɔ́ hwɛ. Bɔ é tó wá cí gɔ́ mɛ lɔ́ zɔ́n ma lé wěma énɛ́ lɛ́ɛ yě nɔ bɛ́ bó nɔ bɛ́ kɔn dó timolí mɛ bó nɔ cyɔ́n nǔ dó wɛ o, alǒ avɔ mi gɔ́ nɔ va ná ɖiɔ ma nywɛ́. Ɖó hwɛ ɖé lɛ́ɛ tíin bó ɖe nukɔn yětɔn bɔ yě ma kɛ nǔ d'é jí kpɔ́n gbeɖégbéɖé. Mɛ jɛ́n yě ná hu hwɛ dandan hwɛ̌ cóbɔ mi ná ɖɔ bé nyɛ lɛ́ zé mɛ bó yi zé sú a? Alǒ gǎn lɛ́ɛ jɛ́n ná ɖe gbe ɖɔ zɔ́n ma lé mi wlí mɛ lɛ́ɛ alo bó zé cyɔ́n nǔ dó bɔ mi ná wlí bó ná cyɔ́n nǔ dó gannúgannú bɔ mɛ ɖé ma zɔ ɖɔ ǎ? Mi lɛ́ɛ mǐ á ɖɔ. Mi ɔ́ lɛ́ɛ mǐ á ɖɔ. Hwɛ ɖé lɛ́ɛ tíin bɔ mi ma kɛ nǔ d'é jí kpɔ́n gbeɖégbéɖé. Ná ɖɔ káká bó ná akpajlɛ́ tɔn. Nɛ́ mǐ kpɔ́n xó ɖɔ kpótín myɔkpɔ́nnɔxwé Golfe. Ayɔ́nɔzímalé gǎn ɖě ɖó xwé ɔ́, é wa azɔ̌ ɖé flɛ́n kpɔ́n, mɛ ɖaxó lɛ́ɛ wa azɔ̌ flɛ́n kpɔ́n. Bɔ gǎn ɖě ɖó xwé ɖě xó ɖɔ awe ɖé nɛ́, é táfú yi mɛɖé lɛ́ɛ ɖe hwe ɖé nu glánglan lě ɔ́, bó nya yě zɔn azɔ̌ mɛ, ma sú kwɛ́ yě, bɔ hwɛ énɛ́ tíin lobo ɖe gǎn hwɛɖɔtɔ́ lɛ́ɛ sín nukɔn, bɔ yě ba ka kɛ nyi d'é jí káká yě te. Hwɛ ɖěvo ɖěvo lɛ́ɛ sɔ́ tíin bó ɖo yě gɔ́n flɛ́, ná ɖɔ bó ná akpajlɛ́ zɔ́n bɔ ɖe énɛ́ jɔ ɖɔ ma, bɔ Yesu mɛ tíin ya mɔ lɛ́ɛ zɔ́n ma lé mlɔ́ kpɔ́n zun ta bó nɔ yi gǎ. Hwɛ énɛ́ ɖe yě gɔ́n flɛ́n bɔ yě ma ɖɔ. Hwɛ ɖěvo ɖěvo lɛ́ɛ sɔ́ tíin ɖe flɛ́n bɔ wěma yětɔn tíin lě ɔ́, bɔ yě ma ka kɛ nyi d'é jí gbeɖé bó ɖɔ bɔ yě hɛn ná ɖó azǎn yě ɖɔ mi wá sɔ, nɛ́ yě wá sɔ yě ma mɔ mɛɖé bɔ yě azɔn lɛ́ kɔ. Étɛ́ zɔ́n bɔ mi ma ka nɔ ɖe gbe bɔ mɛ ɖaxó alǒ mɛɖé ɖe nǔ mɔ̌kɔ mi á ylɔ́ yě gannúgannú alǒ mi sɛ́ kplɔ́n dó nɛ́ yě wlí yě bó zé wá, bɔ mi ka ná kan xó jɔ xó byɔ́ yě, bɔ énɛ́ lɛ́ɛ é nɔ gló lo bɔ mi ka nɔ cí amɛ dó hwɛ énɛ́ lɛ́ɛ jɔ jí. Nya nǔɖé vɛ́ mi té jɔ bɔ mi nɔ mi á kɛ nyi d'é jí yɛ. Winɛ xɔ a se xó mɔ̌kɔtɔn, a mɔ nǔ mɔ̌kɔtɔn, a mɔ ɖɔ a ylɔ́ kɛ hwɛ mɔ̌kɔtɔn lɛ́ɛ yě gɔ́n bɔ yě mɔ kɛ nyi d'é jí a? Un nɔ hɛn kabala é acɛ we ɖó xó ɖé mǐ nɔ hɛn wá Royal TV Bénin fí lɛ́ɛ. Un ɖɔ fí gbɛtɛ́ ɖɔ mɛ lɛ́ɛ hɛn alɔ mì ɖe, mǐ ɖe xó jlɛ́ ká mǐ ɖe nǔ wlá ɖɔ. Amɔ̌ mǐ nɔ wlá nǔ ɖɔ ɖo fí. Ɖě mǐ ɖe ɖe gbɔn wɛ. Wí nɔ ɖɔ wɛ ma. Mi wǔ gán hwɛɖɔtɔ́ ɖě xó ɖɔ ɖe lɛ́ɛ, mi lɛ́ɛ sí to lɔ ɖe. Mi lɛ́ɛ wɛ nɔ ɖɔ bɔ mi lɛ́ɛ nɔ se. Mi lɛ́ɛ ka sɔ́ nɔ da. Amɔ̌ ní axɔ́lú wa nú mɛ ɖé ma ɖɔ, mi wɛ nɔ nɔ afɔ nɛ. Dodo. Kanflán. Mi ba sin ɖó agban bó kpɔ́n yɛ mitɔn ɖi ɔ́ ma xó ɖé ɖɔ ami. É ma nyí hwɛ énɛ́ mi tɛ́ jó Golfe tɔn dó. Hwɛ sukpɔ́ ɖe mi gɔ́n bɔ é cí ɖɔ mi nɔ ɖu ki ma mɔ bɛ́ kɛ wěma lɛ́ɛ jí, bɔ é nɔ nɔ flɛ́n mlɔ́ nyɔ́. Bɔ mɛ ɖé mɔ sɔ́ nɔ nɔ. Azɔn yětɔn wɛ lo, mǐ lɛ́ɛ ma kplɔ́n azɔn nɛ́. Azɔn yětɔn wɛ, bɔ é ɖi mɔ̌ nukún mǐtɔn mɛ. Azɔn yětɔn wɛ bɔ è nɔ wa, bó nyɔ́ ɖě nɔ bló gbɔn wɛ. É ɖi mɔ̌. Ɖě lɛ́ɛ ka ɖe flɛ́n lo bɔ ɖě nɔ wa gbɔn ma nyɔ́ wɛ. É ka sɔ́ ɖi ɖɔ zín ma, bɔ ya gbɛtɔ́ ɖě nyí gbɛtɔ́ bó ɖe aga ná hwɛ mɔ̌hunkɔtɔn bɔ é wá ylɔ́ hwɛ, é ɖó xúxlɔ́, bó ɖó gǎnjɛwú, bó gán jɛ mi wú, bɔ ɖě hwɛ lɔ wá flɛ́n ni mi ɖɔ nya yi mlɛ́ wěgbé nǔɖé ma jɔ, é sɔ́ ɖi mɔ̌. Xó jɔ wá ɖɔ ma. Ɖó nɛ́ ma ɖe wěma lɔ tɔn, bɛ wěma lɔ wɛ ná tɔn bɔ è nǎ zé távo jí hwɛ̌ cóbó ná kɛ nǔ dó ɖɔ wěma lɔ yě hɛn azé bó zé dó fí ɖé kpowun bɔ è ma lɔ ja mi mɔ gbé, wěma lɔ ja xó ɖé ɖɔ mɛ. Énɛ́ ó dɔn sɛkpɔ́ mi. Ɖe akpá sukpɔ́ sukpɔ́ xwé ma ɖe énɛ́ lɛ́ɛ asrɛ. Amɔ̌ é byɔ́ mi mɛ, bɔ mi mɔ ɖɔ jó xó dó nya yi mlɔ́ ayǐ gbígbé. Wěma lɔ ma tɔn nya ɖɔ ǎ. Mi gbɔ. Mi se a? Ɖó hweɖénu mi lɛ́ɛ ɖe flɛ́n té yi din, mi a bló mi dɔn. Bó ná wá yi. Bɔ mi nɔ flɛ́n káká, mi ná yi. Ayǐhɔ́n gbɛ mɔ ka nɔ sa nǔ étɔn ɖé axɔ. Ayǐgba ɖě jí bɔ afɔ ɖó mǐ ɖe fí wɛ nyí ayǐhɔ́n gbɛ lɔ bɔ xó fó. A fɔ́n a dó afɔ ɛ mɛ nya wɛ. Bɔ ɖě a wa ɛ, é ná kan towe ya we. Ɖe hwe tɔn nu tlóló. Wɔ ma nyɔ́ ɖɔ a nyɔ́ wa, a ma nyɔ́ wa. Nǔ ɖě wa ɖe ɔ́ ní nyɔ́ ɛ. Bó bló hǔn é ma nyɔ́ ɛ, awo ma nyɔ́ ɛ, ayǐhɔ́n gbɛ ma nyɔ́ ɛ nɛ́. Ɖě kpíkpé ɖě a bló gbɔn ní a gbɛ́ jɛ gbɛsɛ́ mɛ, é ná dó sɛ́n tɔn we. É ma nyí ɖɔ sín ma, un yi cɔ́jí xɔ mɛ bɔ è xa sɛ́n a mi, sɛ́n awo lɛ́ɛ, ma yi ma xáyá mì gbɔn, ma nyɔ́ nǔɖé sɛ́n nyí ɛ. Ayǐhɔ́n gbɛ ma ɖó énɛ́. Ɖiɖée asányi xɔ mɛ ɖe bɔ yě gbɛ́ bó gbɛ́ gbidigbidi ní a dó nu a kú, mɔ̌ wɛ ayǐhɔ́n gbɛ ɖe nɛ́. Mi kpɔ́n jlɛ̌ tɔn. Bó nɛ́ nyí hwɛ ɖě nyí hwɛ, bó wá mi gɔ́n lɛ́ɛ bǐ pátápátá, é wá tlóló hǔn mi nɔ ɖu mǐ wǒ tɔn, bó kán sin tɔn azin, bó kán sa tɔn asa. Nɛ́ gbɛtɔ́ ɖokpó ɖokpó ní mɔ ɖɔ sín ma, mì ɖe to mǐtɔn mɛ, mì ɖó vivo. Mì ɖe jló kókó. Mì ɖe jló kókó ɖé, mì ɖe súnnu, bɔ mɛɖé ma ɖó ná dó afú mì ɖe gǎnnugǎnnu. Nǔɖé ka sɔ́ nyí nǔ bó kan azɔ̌ sín akpáxwé có wɛ, é vɛ́ wǔ tawun. Mɛ lɔ ná zɔn jǐ bó ná zɔn xwe, bó ná jó vǐ kpó asi kpó dó, bó ná gbɔn alixo gaga jí, é hɛn ná kú ajiji. Mɛ mɔ̌kɔtɔn ná nyí azɔ̌wawetɔ́, bɔ a ma sú axɔ́ ɛ, bɔ é ná zé hwɛ étɔn hɛn wá mi lɛ́ɛ mi ɖe. Ní towe wɛ é wlí ajotɔ́ bó zin sé dó nukɔn ná bó kanbyɔ́ ɖɔ é vɛ́ a jí. Mɛ ɖé ka nɔ nyí. Mi a ya, ní bló ma vǐ mi nɔ lɛ́ɛ mi a ya, mi gbɔ. Xó jɔ xó ní ma kɔ ní ma ɖɔ mi wɛ, ma nyí ɖɔ sín ma, ní nyí ɖɔ ya sín nukún jɔ vɛ́. Wọ́n lè máa jẹ, ìyá jẹ, ìyá kan mi máa jẹ, ìyá tó dà ná, awo, ìyá jẹ, ìyá jẹ mi jọ dà. Mi gbɔ. Mi sí mi ɖe, ma gbɛ, amɔ̌ ní mi bló bɛ́ nyɔ́ mi a ɖɔ ami, ní zɔ́n nyɔ́ mi ɖokpó lɔ, mi a sɔ́ ɖɔ ami. É ma nyí ɖɔ mi kpɔ́n nukún mɛ ami amɔ̌, ma kpɔ́n nukún mɛ, xó nǔgbó ɖɔ ami mi ɖe. Ɖě mi ɖe xó ɖɔ xɔ fí ɔ́ tlóló din, nɛ́ ɖɔ zuma lé xó ɖé mi cí ɖɔ fí din, bɔ yě sɛ́ wɛn dó ɖɔ yě nɛ́ zé mi din, yě sɛ́ wɛn dó ɖɔ yě zé mi, yě zé mi ɖe fí mi tlóló fí din. Mɛ tɛ́ tó ma ɖɔ é zé mɛ ɖé xó ɖɔ mi ɖe lɛ́ɛ kálákálá bɔ lé. Xɔ ɖé lɛ́ɛ tíin din bɔ mɛ lɔ lɛ́ɛ yě wó nɔ gbɛ ká bɔ yě gbɛ́ ɖiɖɔ ká bɔ yě kú dó nɔ mɔ̌ lé, alo é tó nyí xó lɔ wútu, ma mɔ ale yětɔn lɔ bó ɖu wútu bɔ yě kú. Bɔ yě kú. Étɛ́ zɔ́n ma zɔn ɖe gbe bɔ yě zé mɛ lɔ lɛ́ɛ bó kan xó jɔ xó byɔ́ yě a? Mi bló gbɔn, nɛ́ mi bló gbɔn mɔ̌ gǎn hwɛɖɔtɔ́ lɛ́ɛ ná víví ami lɛ́ɛ tawun, bó ná sɔ́ zé mi ɔ́ sú lɛ́ɛ sú ɖe azɔn ɖé wa mi ɖe lɛ́ɛ mɛ. Azɔn mitɔn ɔ́ jɔ ma, bɔ ɖě bló gbɔn mi ɖe é jlɔ́. Amɔ̌ ɖiɖɔ zuma lɛ́ɛ akpá ɖé jɔ xwé mi ɖe amlɔ dɔ́ d'é jí kpɛɖé. Wí mi ɖɔ zuma lɛ́ɛ mi a gbɔn fí ɔ́, bó ná có fɛn kpɛɖé mi bó kpɔ́n ɖɔ zuma lɛ́ɛ bé mi bɛ́ ɖe akpá mɔ̌kɔtɔn xwé flín a jí. Nɛ́ mi flín flín jɛ hǔn, mi zé xó lɔ wá atɛ jí, bó kɛ nu d'é jí. Ná xó ɖě sɔ́ kpo sɔ́ xó kléwún kléwún gbɔn hwɛ énɛ́ lɛ́ɛ sín ali jí yɛ. Mi ylɔ́ mɛ lɔ lɛ́ɛ bó kan xó jɔ xó byɔ́ yě, bó ɖe gbɛtɔ́ ɖě kpo lɛ́ɛ dó ali jí, nɛ́ nyí vǔ ɖé yě ɔ́ sú yě ná ɖu wɛ kpó bó kú wɛ, yě nɛ́ mɔ bó ɖu hwɛ̌ cóbó tlɔ́n ayǐgba jí fí ɔ́. Nya, ɖě ná klí ta ná ɖɔ ɖɛ. Do é ma tɛ sɛ nǔɖuɖu kɛ́ɖɛ́, é ma nyí nǔɖuɖu kɛ́ɖɛ́ sín hwɛ. Hwɛ sukpɔ́ flɛ́n tawun. Wí ɖɔ ɖe ma hwɛ lɛ́ɛ sukpɔ́ ɖe flɛ́n. É yá ɖɔ ma yi nukɔn sɔ́ mɔ ɖi ɔ́ sú ma jɛ nukɔn, mɛ mɔ ɖi ɔ́ sú dó ahɔn nú mɛ din. Ná ɖɔ ce ɖe. Jodo. Bo mi lɛ. Jodo ma ɖɔ ó. Ná ɖɔ ye. Énɛ́ o nɛ́ kpálí koklójónɔ wɛ mǐ zé bó zé jó ayǐ bɔ nya ɖé blɛ́blɛ́ kpɔ́n, bɔ cóbɔ ɖě kpo lɛ́ɛ mǐ ná wá bó ná yé jí. Mɛ ce lɛ́ɛ bé akpá énɛ́ ɔ́ zú mǐ ná ɖibla sɔ́ sú akpá énɛ́ xwé, bɔ xó ɖé nyí xó zé ɖó atɛ jí ɖó é bló sɛ ná yi atɔn nɔ gɔ́ cóbɔ mǐ ɖe xó zé ɖó atɛ jí. Xó ɖé xɔ mǐ ná zé ɖó atɛ jí té wɛ nyí ɖɔ zuma lé. Nɛ́ nyí mǐ zé gbɛtɔ́ gbigbɔzɔ́nwatɔ́ ɖě nyí sinsɛnnɔ xléxléxlé, azɔ̌ tɛ́ wɛ nyí azɔ̌ ɖě yě sɔ́ wa ɖe fí ɖě yě ɖe? Sinsɛnxɔmɛ jɛ́n yě ná nɔ lobo ná ɖɔ yɛhwexó bɔ é fó a? Alǒ kɔ́ ɖě mɛ yě ɖe, yě ɖó ná ɖe afɔ jlɔ́jlɔ́ bɔ yě ná mɔ ɖɔ zuma lé mɛ ɔ́ sinsɛnnɔ wɛ. Xó yɔ asú kpó asi kpó wɛ, yě da yěɖée, yě má nyí wěwénɔ. Kɔ́ ɖé mɛ yě ka ɖe, fí ɖé yě xáya xɔ ɖó, yě ɖe chargé ɖokpó sín akpá, yě má lin dó yěɖée, kɔ́ ɖokpó lɔ mɛ yě ɖe. Mi ɔ́ sú mɛ tíin mi ylɔ́ ɖɔ asú kpó asi kpó ɖe kpɔ́ hwɛgbe nɔ wá ján wɛ dandan. Nǎwe ɖě xó ɖɔ mi ɖe gbɛtɔ́ vɛvɛ cɛ́cɛ́cɛ́ wɛ. Asú ɔ́ ka nyí avɔnyanamɛtɔ́. Azɔ̌ ɖé asú ɔ́ nɔ wa nɛ́. Nǎwe lɔ ji vǐ tíntán, é ji awegɔ́, é ji súnnu glegbenu awe jɛ nukɔn bó wá ji nyɔ̌nu kpɛví ɖokpó gɔ́. Nyɔ̌nu lɔ wɛ ɖe alɔ nɛ́ bɔ kpódó asú ɔ́ kpó yě bɛ́ hwɛgbe ɖé. Hwɛgbe lɔ hɛn lɛ́ɛ kplé bó ɖɔ, bɔ yě ɖɔ ɖó ɖě. É ná sɔ́ ɖó jlɛ̌ ɖé hwɛgbe lɔ ɖěvo sɔ́ vɔ bɛ́. Nɛ́ lɛ́ɛ ka bɛ́ hwɛgbe lɔ mɔ̌, yě nɔ yá wǔ jɛ hwɛ ná chargé. chargé nɔ wá lobo nɔ wá ɖɔ hwɛ bo nɔ wá yi bo nɔ ɖɔ ayi ɖɔ nǎwe xó towe ma nyɔ́, hwɛ bló le, hwɛ bló le, hwɛ bló le. Ɖó kɔ́ ɖokpó ɔ́ mɛ yě ɖe wútu. Hwɛgbe énɛ́ ɖěvo sɔ́ wá bɛ́, bɔ ɖěe lɔkpa wɛ yě tó ɖaxó lɔ gbɔn ján wɛ mɛɖé ma nyɔ́ ɛ. Yě ɖɔ káká hɛ̌nnu lɛ́ɛ wá bɔ yě wá sín ayǐ xó lɔ tɔn. Bé hɛ̌nnu lɛ́ɛ, asi lɔ sín mɛ lɛ́ɛ wá bɔ yě sín ayǐ bó ɖɔ xó lɔ. Bé ná dó asi lɔ ná dó yi ɖó mɛ étɔn lɛ́ɛ, bó kpan vǐ étɔn nyɔ̌nu lɔ nɛ́ gbé. Ɖě tɔ́n tɔn xwé gbe lɔ gbé, yi jɛ yi, é sɔ́ lɛ́ kɔ wá ǎ. Ma wá lɛ́ kɔ wá étɔn, é ma wá tɔ́ ɔ́ xwé. Asú ɔ́ ma sɔ́ mɔ asi ɛ káká ná jlɛ̌ ɖé. Adi nǎwe towe asú ján gbɛ́ ɖe mɔ̌ nɛ́. Nǔ ɖé ka nyí nǔ lobo hɛn ahwan mì kpɛɖé ɖo xó lɔ mɛ, nǎ wá yi gbé asú, nǎ wá mɔ ɛ ɖe mɛɖé xɔ mɛ, mi ná yi se gbe tɔn, mi wá yi se gbe tɔn ɖo chargé xwé. Bɔ é nyí ɖɔ chargé wɛ ɖe asi da gbɔn mɔ̌ nɛ́. Lɔ̌ hu nya kpɛɖé, chargé wá yi xáya xɔ nɛ́ dó la. Bɔ é nɔ gɔ̌n, é nɔ chargé xɔ mɛ káká bó ji vǐ awe ná chargé. É hɛn mɛ ɖě sín vǐ nyɔ̌nu lɔ, é hɛn yi asú xwé, bó yi ji awe ná chargé ɖe dɔ̌n gɔ́. Yi súnnu ɖokpó nyɔ̌nu ɖokpó ná chargé gɔ́. Asú tíntán lɔ, é fɔ́n nɔ ɖe lě wú, ɖó vǐ ɖě jó dó lɛ́ɛ, vǐ lɔ lɛ́ɛ ma nyí mɛxó sɔ mɔ̌. É fɔ́n nɔ avǐví. É nɔ nǔ jɔ ɖe asi ɛ tɔ́ xwé, é nɔ yi lobo nɔ wa nǔ bó kɔn nɔ ví avǐ káká bó nɔ có. Nɛ́ nɔ asi mítɔn ɖe fí din, mɛ lɛ́ɛ ka ɖe asi yětɔn lɛ́ɛ nɛ́ mɔ nɛ́ ma asi yě lɛ́ɛ tɔn nɛ́ kpó yě kpó ɖe flɛ́ bɔ nǔ ka jɛ yě lobo jɛ hǔn bó jɛ gangbe nɛ́. Mí lɛ́ɛ din mí wá ɖe fí, ma ɖó mɛɖé, ma sɔ́ ɖó mɛɖé ba avǐ nú jɛ nɔ ɖe hwe bǐ hwenu. Vǐ ɖě ɖe asú gbɛ́ bó ɖe, nǎwe ɖě ɖe asú gbɛ́ bɔ asú ɖěvo ɖe chargé da din. Vǐ awegɔ́ ɖě jí ná chargé, vǐ lɔ wɛ kpo kpɛví, vǐ lɔ ɖe sun 3 nɔ gɔdɔ ɖó mɔ̌ bɔ nǎwe lɔ bɛ́ ma nɔ ná ɖe. Ma nɔ ná lɔ, yě nɔ bó xo dó káká káká káká. Ní lɔ gan ɖé tɔn xo, lɔ nɔ jɔ ján wɛ, nǎwe lɔ é sí ɔ́ ylɔ́ Mawu tɔn. Chargé é ma nyɔ́ hɛ̌nnu lɛ́ɛ ɖě kpékpé. Nɔví súnnu nyɔ̌nu lɔ tɔn ɖokpó géé wɛ é nyɔ́ ɛ, ɖó hweɖénu wɛ nǎwe lɔ tlɔ́n asú ɔ́ tíntán xwé. Grand frère tɔn lɔ gɔ́ wɛ jɛ hwɛ bó nɔ flɛ́ kpɛɖé, hwɛ̌ cóbɔ é wá xáya xɔ nɛ́ bɔ ɖě zɔ́ jí é ma sɔ́ ɖɔ amɛ lɔ ɖɔ mí ɖe yi, hwɛ̌ cóbó yi étɔn. Xó lɔ din wá dɔn tlílí bó dɔn gbɔjɛ, bɔ yě wá ɖɔ sɛ́ dó hɛ̌nnu lɛ́ɛ ɖó nǔ lɔ wá gbɛ́ gba bǐ hwɛ̌ wá ɖɔ sɛ́ dó hɛ̌nnu lɛ́ɛ ɖɔ bé vǐ yětɔn lě lě ma nɔ ná, hwɛ̌ cóbɔ yě ná ɖɔ mí ná xo kan d'é wú. Vǐ lɔ, nǎwe lɔ, é sí ɔ́ ylɔ́ Mawu tɔn. Hɛ̌nnu lɛ́ɛ wá ɖe abɛ́ din bó zé afɔ ɖě ɖó ɖě jí ɖě ɖé mì syɛ́n bó zé afɔ ɖó ɖě jí lɛ́ɛ bó ɖɔ fítɛ́ é ka ná hɛn wá? Mɛ̌nú gɔ́n é da asi ɖɔ mí nyɔ́, mí ma nyɔ́ wú wɛ, mɛ ɖě mí nyɔ́ wɛ. Mɛ ɖě ka wó jɛ hwɛ ɖě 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 bó ɖɔ vǐ yětɔn, é ma sɔ́ xɔ mǐtɔn ma nyɔ́ ɖɔ vǐ ɖě bló gbɔn wɛ. Xó nɛ̌ é ka ná ɖu gbɔn, alɔ tɛ́ è nǎ zé bó ná ɖu ná? Súnnu klégbé ɖě xwlɛ́ gbé lɛ́ɛ bǐ wɛ gǎn, é bó gǎn kpó bó ɖɔ chargé nɛ́ já lan lɔ bó ɖu. Nɛ́ xo nɛ́ gɔ́ wɛ, mí ma ná yi. Kplɔ́n tɛ́ mi ka ɖó bó ná ná hɛ̌nnu ɖě nǔ wa lɛ́ɛ? Xó tɛ́ mi ɖó bó ná ɖɔ ná asú tíntán? Ɖó gbɛtɔ́ chargé ɖiɖɔ din ɖɔ bé asú tíntán lɔ wɛ hu asi mítɔn. Asú tíntán ɖiɖɔ din ma lé chargé wɛ yí asi zɔn xɔ mɛ ná mì. Nukɔntɔ́ ɖě nɔ dó awu bó nɔ ɖɔ bó nɔ kplɔ́n nǔ to afɔ ɖě ɖe nɛ́. Xó tɛ́ lɛ́ɛ mi ka ɖó bó ná sɔ́ ɖɔ ná gbɛtɔ́ atɔn ɖě ɖe flɛ́ nɛ́, hɛ̌nnu asi lɔ tɔn, asú tíntán lɔ kpódó chargé kpó, xó tɛ́ mi ɖó bó ná ɖɔ yě? Azɔngbɔ kú ma gbɔ, xó té dɔn, nǔzéɖatɛ́ té dɔn, wí nɛ́. Ma sɔ́ ná klɛ́ wú gǎn mɔ̌ lé mɛ mɔ̌ ná ylɔ́ mɛ nyǐkɔ. Hunnɔ ká gbagba la ya cɛ mɛ. O nyɔ̌nu lɔ yɔ a, é nyɔ́ ɖɔ mì ɖo tɔ́ xwé yɔ a? Mawu ɖokpó ná kɛ nyɛ zɔ ɖɔ. Ba nɔ mɛ ɖěvo ká bó ji vǐ awe bɔ a ma yi ɖɔ amɛ towe lɛ́ɛ, a ɖɔ ahɛn towe lɛ́ɛ ɖɔ bé ní mɛ lɛ́ɛ sín xwé. Bí ma ɖo xó dó kpɔ́n ɖɔ gbɛtɔ́ ce lɛ́ɛ, wọ́n lɛ́ɛ mi se nɛ́ mi ɖɔ mi dɔn dó mi ní kpɔ́n. Mɛ ce lɛ́ɛ, ná cɛ ɖokpó ɖokpó ɖo mitɔn lɛ́ɛ bé yě wlí alɔ zé yi jí tɔn bó ɖiɖɔ ami ɖɔ zé ma lɛ́ɛ ganmɛ lɔ é kplɔ́n tó bǐ. Hwɛ̌ có mǐ ka ná jɛ te, mǐ ná dó gbe ná gbɛtɔ́ ɖé lɛ́ɛ titewungbe ɖó hwɛ̌ có bɔ mǐ lɛ́ɛ mǐ ɖe fí ɔ́ bó nyí le ɔ́, mɛ ɖé lɛ́ɛ wɛ zɔ́n xɛ ɖé ɖe aga bó wɛ hǔnxótɔ́ tɔn dó é nɔ nɔ. Ná dó gbe ná fan club toxó bó ná ɖɔ nǔ dó présidente xwé lɔ gbe tɔn ɖɔ é ná cɛ ná mi mɛ ná anɔ e Adèle Zanukpiti, é ná cɛ ná mi. Dó gbe ná trésorier xwé lɔ gbe tɔn anɔ e Jeanne Hunkɔnu tɔn bó ná dó gbe ná nyɔ̌nu téŋgbéjú wí ɔ́ nǔkplɔ́nmɛtɔ́ xwé lɔ gbe tɔn wɛ, é ka nɔ gɔn mɔ wá kan lɔ jí ǎ, é nɔ ɖe xó ɖɔ gasi aga mɛ, anɔ e Hɔnfɔ Delphine zɔn Amɛlíka gbéjí tɔn. Un dó gbe ná Súnsún glegbenu ɖě ɖe xwé lɔ́ gbe lɛ́ɛ bǐ kpákpátá, secrétaire ce, organisateur ce, censeur ce, un ɖɔ nǔ dó mi. Parrain xwé lɔ́ gbe tɔn lɛ́ɛ, un dó gbe ná mi, bó dó gbe ná PDG xwé lɔ́ gbe tɔn sú kpákpá, ɖó mɛ bǐ ɖe kpɔ́ dɔ̌n bó ján alɔ dó xwé lɔ́ gbe bó ɖiɖa nɛ́. Un tlɔ́n flɛ́ ná dó gbe ná gǎn hɔnyitɔ́ xóxó ɖě kpa acɛ ná ajɔ̌xwé kpódó mɔ ɖaxó ɖaxó lɛ́ɛ kpó, bó ka sɔ́ nyí nǔkplɔ́nmɛtɔ́ ɖe, nɛ̌ mǐ ná ɖɔ, acɛkpikpa sín agbasá dɔ̌n ɖe mɛɖaxó Síjɛ́xɛ́ Talɔn sín xwé lɔ́ gbe dɔ̌n, é nyí nǔkplɔ́nmɛtɔ́ gǎn énɛ́ tɔn ɖokpó, mɛɖaxó Mawuwɛɖó Serge Axisú. É ná cɛ ná mi. Mɛɖaxó, alɔgosú mitɔn ɖíe, ɖó Javi ɖíe ɖɔ un dó ɖe, alɔgosú mitɔn ɖíe, mi kú nǎ bó kú cɛ dó wǎnyíná gbɛtɔ́. Be é sɔ́ kpo mɛɖé din kɛ́ɖɛ́, be PDG Bas Tonasi tɔn wɛ ná sɔ́ gɔ́ ɖɔ dó wlán ɖokpó dó gɔ́, bó ná ɖó alɔ akɔ́n jí nɛ́. Bó ná jó dó bɔ gbɛtɔ́ ɖě ɖe alɔ dó lɛ́ɛ, a nǎ jlá gbe bɔ mǐ ná jɛ te. PDG Bas Tonasi tɔn lɔ ɖésú ná ɖɔ nǔ dó awla ɖokpó kɔ bó ɖó alɔ akɔ́n jí nɛ́, bó ka ɖɔ nɛ́ ɖɔ Soɖabi glacière we ɖě ná nɔ wá nǔɖiɖi akɔ́n jí nɛ́ lɔ é ma wó ylɔ́ mi ná ní tɛ́nkpɔ́n bó ylɔ́ mi ɖó we mɛ hweɖénu kɛ́ɖɛ́. Ní mǐ ná ɖó alɔ akɔ́n jí mɛ, mǐ nɔ bǐ akɔ́n jí. Bɔ Hanglasi ka nɔ d'é kɔn. Hanglasi nɔ d'é kɔn, mǐ nɔ ɖiɖa. Ná ɖɔ nǔ dó Rɛna Kalili, Yagba, mi ko jɛ dó azɔn mitɔn mi se a? Ma wɔn gbɛtɔ́ ce ɖě ɖe Sénégal sín to lɔ mɛ dɔn lɛ́ɛ, Wibɛ́ wɛ a, Josias wɛ a, mɛ ɖě ɖe Gabon lɛ́ɛ, Augustin, Xavier, Janvier, Eric, ayɔ nyǐkɔ yětɔn lɛ́ɛ bléwún. Ɖɔ nǔ dó yě sú kpákpá, yě mɛ ɖě sɔ́ ɖe Côte d'Ivoire lɛ́ɛ, mi ma wɔn yě, mɛ ɖě ɖe Awɔnlin lɛ́ɛ, mi ma wɔn mi, mi ɖɔ nǔ dó mi, bó ɖɔ nǔ dó gǎn ce Akégé tɔn, Gǎndónú, bó ma sɔ́ wɔn gǎn ce Dagbo tɔn kpódó Bowun tɔn kpó ati Acowun tɔn, ɖɔ nǔ dó ɖokpó ɖokpó mitɔn lɛ́ɛ bó ka ɖɔ ami lɔ sín ma. Mɛ ɔ́ sú sín kɔ́, mɛ ɔ́ sú wɛ nɔ jlá ɖó. Mi se ma? Mi nyɔ́ nǔɖé ɖɔ nǔɖé, mi nyɔ́ nǔɖé ɖɔ nǔɖé ganjí. Mi wu ɖě kpo lɛ́ɛ wó ɖɔ nǔɖé titewungbe, mɛ ɔ́ sú sín kɔ́, mɛ ɔ́ sú wɛ nɔ jlá ɖó. Mawu ná sɛ́ mi dó aga bɔ mi ná fɔ́n bó ná ɖe. Kan ɖó tɛgbɛ. Ahwangán sɔ́ nyi gbe. Ma wɔn mi lɛ́ sɛ́ dó ta tɔkpá dɔ̌n. Mi ɖe tɔkpá lɔ mɛ mi. Jɛ jǒnɔ ba mi gbé ɖó ya ɖokpó ɖe nukúnmɛ kpɔ́n mi xwé lɔ gbe fínɛ́ bɔ ná wá bɔ mi azɔn jɛ kplɛ́n tɔn mi se a? Wɛ ná cɛ ná mi be mi ná zé té tɔn bó ná zé bó ɖó flɛ́ bó ná dó gbe ná marraine xwé lɔ gbe tɔn, anɔ e Mathilde Mɛɖagbe sɛ́ dó fí ɖé ɖe tɔn, Italie to lɔ mɛ tɔn. É ná cɛ ná mi bó ɖɔ nǔ dó Mɛɖagbe sín hɛ̌nnu bǐ kpákpátá té tɔn, ní mi ná zé bó ɖó flɛ́ bó ɖó ami ɖɔ zé ma lɛ́ yɛ tɛ́ ní gbe ɖěvo ɖé ja, mi ná sɔ́ gbe d'é kɔn.